ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦਿਸ ਐਪੀਸੋਡ ਆਫ ਦ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ੋ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ 9 ਮਈ ਨੂੰ BC ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੋਣਾਂ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਅਸੀਂ ਵੱਖਰੀ ਵੱਖਰੀ ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਤੋਂ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੂਬਰੂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮਕਸਦ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਸਕੇ ਕੀ ਹੈ ਉਸ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਏਜੰਡਾ, ਕੀ ਹਨ ਉਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਅਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਲਈ ਅੱਗੇ ਆਉਣਗੇ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਾਂਗੇ ਰਿਚਮੰਡ ਕੁਈਨਸਬਰੋ, ਜਿੱਥੋਂ ਕਿ ਉਮੀਦਵਾਰ ਹਨ NDP ਦੇ ਅਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਆਓ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਕੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਏਜੰਡਾ, ਕੀ ਕੁਝ ਇਸ਼ੂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਲਈ ਅੱਗੇ ਆਉਣਗੇ। ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ। ਅਮਨਦੀਪ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ। ਵੈਲਕਮ। ਸੋ ਫਰਮ ਅ ਲਾਇਰ ਟੂ ਅ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ, ਇਹ ਜਰਨੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਨਾਮਵਰ ਲਾਇਰ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕੇਸਿਸ ਤੁਸੀਂ ਲੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਸੋ ਕਿਵੇਂ ਮਨ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਟੂਵਰਡਸ ਪੋਲੀਟਿਕਸ, ਕਿਵੇਂ ਧਿਆਨ ਆਇਆ? ਦੇਖੋ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ from when I was very young, a teenager actually, 13-14 years old, I've been a social political activist, right? So family ਦੇ ਨਾਲ, family ਕਾਫੀ ਲਿਬਰਲ ਸੀਗੀ ਤੇ family ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ social values ਸੀਗੀਆਂ, right? ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ, right? Society ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ, generosity, I grew up with those values, right? So ਉਹ translate ਹੋ ਗਿਆ activism ਨੂੰ, social activism ਨੂੰ, and that's went to university. ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਜਨਮ ਸੁਲਤਾਨਪੁਰ ਲੋਧੀ ਦਾ ਹੈ, ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਮੇਰੀ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਹਾਂਗਕਾਂਗ 'ਚ ਹੋਈ ਹੈ। ਪਰ ਹਾਂਗਕਾਂਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਮੈਂ ਬਰਕਲੀ 'ਚ I attended Berkeley for undergrad, and I went there because ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀ social activism ਤੇ progressiveness ਦਾ hub ਸੀਗਾ। ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ what does a political activist do? You know, being a lawyer was a natural path, ਕਿਉਂਕਿ you know ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਲਈ ਲੜਦਾ ਸੀਗਾ, ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਅਦਾਲਤ 'ਚ ਲੜਦਾ ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਲਈ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ this is also a natural progression। ਪਰ ਹੋਇਆ ਕਿ ਪਿਛਲੇ 16 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਸ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਵਿੱਚ ਇਸ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ BC ਲਿਬਰਲ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਇਹ ਰੂਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਰਾਈਟ? ਤੇ ਇਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਜ਼ ਆਲ ਅਬਾਊਟ ਪ੍ਰਾਇਓਰਿਟੀਜ਼, ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਇਓਰਿਟੀ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਤੇ ਪਿਛਲੇ ਡੈਕੇਡ ਐਂਡ ਹਾਫ ਤੋਂ ਪ੍ਰਾਇਓਰਿਟੀਜ਼ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਆ, ਰਾਈਟ? ਇਹ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਆ, ਦੇ ਆਰ ਸ਼ਿਫਟਿੰਗ ਟੂ ਦ ਵੈਲਥੀ ਐਂਡ ਵੈਲ ਕਨੈਕਟਡ। And that's really with the election of Trump, the elites, this is really what pushed me into doing something, right? And that's why I'm here today. So ਪਿਛਲੇ 16 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਇੱਕ ਡੈਕੇਡ ਤੋਂ ਕੁਝ ਪ੍ਰਾਇੋਰਟੀਜ਼ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੇਂਜ ਹੋ ਰਹੀਆਂ, ਐਜ਼ ਅ ਲਾਇਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਯੂ نو ਫਾਈਟ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਵੇਖਿਆ ਵੀ, ਓਬਜ਼ਰਵ ਵੀ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਪਰਸਨਲੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਸ ਪੱਖੋਂ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਪੀਪਲ ਓਰੀਐਂਟਡ ਥਾਟ ਤੋਂ ਕੁਝ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵੈਲਦੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਪ੍ਰਾਇੋਰਟੀਜ਼ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਈਆਂ? ਹਾਊ ਡਿਡ ਯੂ ਸਟਾਰਟ ਫੀਲਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਇਟ? Well, it started a few years ago with healthcare. I think I've been on the show before. I'm a recovering alcoholic, right? I went through a bad time, an adverse time. ਜਿੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਲੋੜ ਸੀਗੀ, right? Luckily I had family and friends who were able to help me and get me into treatment. ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਜੋ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਪੈਸੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਰਾਈਟ, ਆਪਾਂ ਫੰਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਟੈਕਸ ਦੇ ਥਰੂ, ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਕੇਅਰ ਹੈਗੀ ਆ ਉਸ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਬਟ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਸਿਸਟਮ ਹੈਗਾ ਹੈ ਪਿਛਲੇ 10-15 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਡੀਫੰਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰਾਇਓਰਟੀਜ਼ ਆਮ ਲੋਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪ੍ਰਾਇਓਰਟੀਜ਼ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। So that was one of the things, right? जो मेरी याद ज़ाती story है, कोई help नहीं सी, mental health ली, addiction ली, alcoholism ली, वो तो बाद it's been almost a decade since I've been sober, and I've helped many people. ते ये जो story है repeated हुई है, right? मैं ਫੋਰਚੂਨੇਟ ਸੀਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਹੈਗੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਹੈਲਪ ਸਪੋਰਟ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੋਸਤ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਹੈਲਪ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਫੈਮਿਲੀ ਸਿਸਟਮ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹੈਲਪ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਿਸਟਮ ਹੈਲਪ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕੋਈ ਇਨਫੈਕਟ ਪਿਛਲੇ 15 ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਇੰਸਟੈਡ ਆਫ ਗੋਇੰਗ ਅਪ ਵਿਦ ਦ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ, ਜਿਹੜੇ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਬੈਡਸ ਨੇ ਜਾਂ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਵਰਕਰਸ ਨੇ ਸਗੋਂ ਘੱਟ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੇਮ ਵਿਦ ਸੀਨੀਅਰਸ, ਰਾਈਟ? ਪਿਛਲੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਮੰਗਲਵਾਰ ਨੂੰ ਹੀ ਰਿਪੋਰਟ ਆਈ ਹੈ ਸੈਂਟਰ ਫॉर ਪੋਲਿਸੀ ਅਲਟਰਨੇਟਿਵਸ ਦੀ ਕਿ 2016 'ਚ 25% ਘੱਟ
senior residential care beds ਹੈਗੇ ਨੇ Okay. as compared to 2002 ਵਿੱਚ so ਜਿਹੜੀ priorities ਹੈਗੇ ਆ government ਦੀਆਂ they're all upside down they should be taking care of regular people not the wealthy and well connected 2013 ਵਿੱਚ ਕ੍ਰਿਸੀ ਕਲਾਰਕ ਨੇ ਆਪਦੇ ਜਿਹੜੇ 2% ਸਭ ਤੋਂ ਅਮੀਰ ਲੋਕੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੈਕਸ ਬ੍ਰੇਕ ਦਿੱਤੀ ਸੀਗੀ that took $1 billion out of the economy that should have actually not been given that tax break shouldn't have been given that money should have been used in things like healthcare education I can actually pinpoint the time the point where I decided that I'm going to run and that point is when this government ਜਿਹੜੀ government ਨੇ education ਦੀ battle teachers ਦੇ ਨਾਲ unions ਦੇ ਨਾਲ ਲੜੀ ਹੈ 14 ਸਾਲ ਦੀ ਇਹ battle ਲੜੇ ਸੀਗੇ ਜਿਸ ਦਿਨ ਇਹ ਹਾਰੇ ਨੇ Supreme Court of Canada ਵਿੱਚ after losing in the other courts they carried on this battle for 14 years the day that they lost and the premier came on TV and came on with a smiling face and said this is great we're going to be able to fund education properly I just found that so cynical right basically a lie right and the fact that the government has become so cynical and arrogant I couldn't sit back anymore and I said okay I need to do something so social progressive thought ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸਨੇ ਆਕਰਸ਼ਿਤ ਕੀਤਾ ਐਨਡੀਪੀ ਵੱਲ ਹਾਂਜੀ ਪਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਐਨਡੀਪੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਆਮ ਪਰਸੈਪਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜੀ ਜੇਕਰ ਐਨਡੀਪੀ ਆਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਬਿਜ਼ਨੈਸਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਸਫਰ ਕਰਨਗੇ ਬਿਜ਼ਨੈਸਸ ਗਰੋ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ of course social issues are very important but on the other hand development also is an important aspect absolutely what do you have to say about this ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਵੀ ਐਨਡੀਪੀ ਜੇ ਆ ਗਈ ਤਾਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਬਿਲਕੁਲ ਠੱਪ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ AAA ਰੇਟਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਡੂਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹੋਗੇ so I'm a small businessman right you know me almost 20 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਮੈਂ ਆਪ ਤਾਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਰਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਜੀ ਵੀ ਸਮਾਲ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਸੀਗੇ ਰਾਈਟ ਇਹ ਜੋ ਜੋ ਪ੍ਰੋਪੇਗੈਂਡਾ ਹੈ ਇਹ ਪਿਛਲੇ 15 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਲਿਬਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਪੇਗੇਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਟਸ ਅ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਏਜੰਡਾ ਰਾਈਟ ਇਫ ਯੂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਲੁੱਕ ਐਟ ਦ ਸਟੈਟਿਸਟਿਕਸ ਜਿਹੜੀ BC ਲਿਬਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੈ ਇਹ ਕਾਫੀ ਪ੍ਰਾਈਡ ਸਮਝਦੀ ਹੈ ਵੀ ਇਟਸ ਜੌਬ ਕ੍ਰੀਏਟਿੰਗ ਪਾਰਟੀ if you actually look at the statistics and if you go onto my Facebook page you can find the infographics on that the 10 years that the 8 years that the NDP was in government in the 90s they decreased unemployment rate at a higher percentage than in the 16 years that the BC Liberals have been in power if you look at the stats and these are stats that are available on Statistics Canada if you don't want to go onto StatsCan, you can go onto my Facebook page at Amandeep Singh, and you'll see infographics there. The job creation that they talk about, more jobs were created during that era than they have created, right? And those were well-paying jobs, right? Those were well-paying, solid jobs. The jobs they create karte ne, they're part-time jobs, they're underfunded jobs, and they're not secure, right? So this is the political fight and ये जो आम जनता है आम population है जो गलफलाई जा रही है they're able to do that because they get a lot of money a lot of funding from big corporations ताई होने वाले we're sitting in a corruption scandal right that's the other big thing big money talks here like they have been the NDP has I think on 6 occasions tabled legislation to end union and corporate donations. They've put it down every time because they make lots and lots of money, millions of dollars from big companies. Healthcare, education, ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਬੜੀ ਇੱਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕਰਦੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਦੇ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਨਡੀਪੀ ਦਾ ਕੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਪੇਸਿਸ ਘੱਟ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਸਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਬੜੀ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਸਮੱਸਿਆ ਬਣੀ ਪਈ ਹੈ overall province ਦੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕरें ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ briefly if you can touch about healthcare and education ਜਾਂ development ਦੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਕੀ policies ਹੋਣਗੀਆਂ so yeah the again government is all about priorities right and parties are already the NDP has already stated over years that these are the priorities of the NDP are the priorities everyday aam lokan their priorities so healthcare education we would refund we would take away the cuts that have been given to education right ਤੁਸੀਂ ਸਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ 7000 ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਸਰੀ ਵਿੱਚ portable education ਵਿੱਚ ਨੇ right now you see some money coming in ਕਿਉਂਕਿ election ਆ ਰਹੀ ਹੈ right so again the NDP has been very upfront they would these are one of the priorities that they would have hospital healthcare ਸਾਡੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਵਿੱਚ ਰਿਚਮੰਡ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹਸਪੀਟਲ ਹੈ ਰਿਚਮੰਡ ਹਸਪੀਟਲ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੈਸਟਮਿੰਸਟਰ ਦੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਸਾਈਡ ਤੇ
cracks aaye hain. Like it's an old decrepit building built 50 years ago. Great. I'll touch about your particular riding, Richmond Queensborough ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਹੜੇ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਡੋਰ ਨੌਕਿੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੇ ਹੋ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਇਸ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸਾਰੀਆਂ 에ਅਰਲਾਈਨਸ ਦੀਆਂ ਟਿਕਟਸ ਤੇ ਬਿਹਤਰੀਨ ਕਸਟਮਰ ਸਰਵਿਸ ਲਈ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਸਪ੍ਰਿੰਗ ਟਰੈਵਲਸ। ਇੰਡੀਆ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੁਲਕ ਦੀਆਂ ਟਿਕਟਸ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਵਾਜਬ ਕੀਮਤਾਂ ਤੇ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪੈਕੇਜ ਟੂਰਸ, ਕਰੂਜ਼ਸ, ਗਰੁੱਪ ਟਰੈਵਲਸ, ਹਨੀਮੂਨ ਪੈਕੇजेस ਲਈ ਸਪੈਸ਼ਲ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਆਫਰ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਹੁਣ ਆਨਲਾਈਨ ਟਿਕਟਸ ਵੀ springtravels.ca ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਬੁੱਕ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਰੀ ਤੇ ਐਬਟਸਫੋਰਡ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰਾਂ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਅਜ਼ਮਾ ਕੇ ਵੇਖੋ। ਯੂ ਵਿਲ ਫੀਲ ਦ ਡਿਫਰੈਂਸ। Surrey office 604-501-4040, Abbotsford office 604-556-4000. ਰਿਚਮੰਡ ਕੁਈਨਸਬਰੋ ਤੋਂ ਐਨਡੀਪੀ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਅਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਪਣਾ ਏਜੰਡਾ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਿਛੋਕੜ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ, ਇੱਕ ਲਾਇਰ ਨੇ ਅਤੇ ਕਿਉਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੰਪ ਕੀਤਾ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਜੋ ਕੁਝ ਇਸ ਸਮੇਂ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਇੱਕ ਚੇਂਜ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤੇ ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਸਿਰਫ ਐਨਡੀਪੀ ਹੀ ਲਿਆ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਰਿਚਮੰਡ ਕੁਈਨਸਬਰੋ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਜਰ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਨੇ ਉਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹਸਪੀਟਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਹੋਰ ਕਿਹੜੇ ਮੁੱਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਚਿੰਤਤ ਨੇ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਸਪੀਟਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਹਸਪੀਟਲ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਕੀ ਹੈਗਾ ਤੇ ਹੋਰ ਕਿਹੜੇ ਮੁੱਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ? ਸੋ ਹਸਪੀਟਲ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਇਹ ਕਿ ਅਗੇਨ ਪ੍ਰਾਇੋਰਟੀਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਰਾਈਟ। ਸੋ ਇਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਪ੍ਰਾਇੋਰਟੀਜ਼, ਜਿਹੜੀ BC ਲਿਬਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਾਇੋਰਟੀਜ਼ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਾਇੋਰਟੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸੋ ਹਸਪੀਟਲ ਜਿਹੜਾ ਰਿਚਮੰਡ ਹਸਪੀਟਲ ਹੈ 50 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣਾ ਹੈ, ਇਟਸ 50 years old. It's made for a population from 50 years ago. Richmond, the population has grown much larger than that. They've been asking, the Richmond Hospital Foundation, the people in the healthcare system have been asking for a new hospital for years, and they haven't gotten one. The NDP has already promised, when they come into power, that there will be a new tower built for that. Almost a month ago, I did a tour of the hospital. So basement ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ records ਰੱਖੀਆਂ ਜਾਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ, right? ਜਿੱਥੇ computers ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਜਿੱਥੇ storage ਹੈਗੀ ਹੈ, hospital is so overcrowded that they're using that basement. It's not sanitary, using that basement, right? In desperation for hospital beds at this point. Okay. So, I mean, healthcare is really a big issue. Okay. Right? ਹੋਰ ਕੀ issues ਨੇ? ਹੋਰ ਕੀ issues ਨੇ? Education, just like Surrey, education is a very big issue in Richmond as well. Hanji? Right. 2013 ਚ ਜਦੋਂ ਇਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੁਆਰਾ ਫਿਰ ਫਾਰਮ ਹੋਈ BC ਲਿਬਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ, ਕ੍ਰਿਸੀ ਕਲਾਰਕ ਨੇ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਕੂਲਸ ਨੇ ਰਿਚਮੰਡ ਵਿੱਚ seismically upgrade ਹੋਣਗੇ। Richmond is on a earthquake zone. All of Greater Vancouver is, but Richmond is particularly vulnerable. If there's an earthquake during school hours, 7,000 children, forget about the workers and the people, 7,000 children would be in jeopardy, right? They were supposed to seismically upgrade over 20 schools. Right. Only 2 of them have been done. If they go at this rate, wouldn't be done for about 100 years. Right. But in 2013 they came on and they promised that they would do it right away. They haven't done that. They don't keep their promises. Right. This is one of the biggest things. This is one of the biggest things that I'm hearing at the doorstep as well. ਪਿਛਲੇ 2-3 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਰਾਈਟ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਆਪਣੀ ਪੰਜਾਬੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਿੱਚ, ਇੰਡੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਿੱਚ ਡੋਰ ਸਟੈਪਸ 'ਤੇ ਮੈਂ ਕਰਪਸ਼ਨ ਬਾਰੇ ਬਹੁਤ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਰਾਈਟ। ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਨਿਊਯਾਰਕ ਟਾਈਮਸ ਨੇ ਵੀ ਆਰਟੀਕਲ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਕਾਫੀ ਵੱਡਾ, ਇਟਸ ਐਨ ਐਮਬੈਰਸਮੈਂਟ ਫॉर ਅਸ, ਜੋ ਪੈਸੇ ਵੱਡੀਆਂ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਦੇ ਰਹੀਆਂ ਨੇ BC ਲਿਬਰਲਸ ਨੂੰ, ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੈਟਅਪ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਟ ਸਮੈਲਸ ਆਫ ਕਰਪਸ਼ਨ, ਰਾਈਟ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਤੋਂ ਜਾਂ ਦੂਸਰੇ ਡਿਵੈਲਪਿੰਗ ਨੇਸ਼ਨਸ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ, ਦੇ ਆਰ ਫੈਮਿਲੀਅਰ ਵਿਦ ਦੈਟ, ਰਾਈਟ, and so they feel that, right? ਆਪਾਂ ਉਹ ਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਆਏ ਹਾਂ ਇੱਥੇ to get away from that corruption because we thought this was a cleaner environment, country. Absolutely cleaner environment. But after 16 years of an entrenched government, they become arrogant, cynical, and they become corrupt. And that's, I will use the word corrupt. They have become corrupt. ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਬਾਉਂਡਰੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੋਂ ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਂਜਸ ਹੋਏ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਬਾਉਂਡਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਰਿਚਮੰਡ ਕੁਈਨਸਬਰੋ ਦੀ, ਕਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ? So it starts from ਜਿਹੜੀ ਨਿਊ ਵੈਸਟ ਵਿੱਚ ਰਾਈਡਿੰਗ ਸੀ ਕੁਈਨਸਬਰੋ ਦੀ, ਜਿੱਥੇ ਸੁਖ ਸਾਗਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੈ, ਆਈਲੈਂਡ ਕੁਈਨਸਬਰੋ ਬ੍ਰਿਜ ਤੇ ਨਾਲ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਹਿੱਸਾ ਨਿਊ ਵੈਸਟ ਤੋਂ ਤੋੜ ਕੇ they added to East Richmond, and then they broke off part of Central Richmond. So basically my boundary goes from number 4, from river, from the north to the south, bounded by both rivers. Number 4 road
to the west, up till Francis, and then number 3 road to the west. Up till the river, and then it goes all the way east to Queensborough. So it's quite a large riding, very diverse riding too, ethically and culturally diverse. Diversity ਦੀ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ, cynicism ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਟੂਵਰਡਸ ਦਾ ਐਂਡ ਇਹ ਦੱਸੋ ਅਮਨਦੀਪ ਕਿ ਹੋਰ ਵੀ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਥੇ ਖਲੋਤੇ ਨੇ, ਜਸ ਜੋਹਲ ਉਹ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਮੁੰਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਐਸੇ ਕੇਸਿਸ ਲੜੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ। ਵਾਈ ਸ਼ੁੱਡ ਪੀਪਲ ਵੋਟ ਫॉर ਅਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ? Well, you know, a representative is supposed to represent people, not sell them on something, not do, you know, and that's what I've been doing for the last, you know, as a lawyer for the last 18 years, as a political social advocate. I've been representing people, arguing for their rights, and I think I'm very well versed in that, right? Dusra, you know, I think I represent the community very well, Punjabi, but not only that. As I said earlier, मेरी परवरिश हांगकांग में हुई है, so Cantonese भी मैंने थोड़ी आ रही है, right? And that there's a large Cantonese population there as well. I've lived all over the world, you know, actually lived in those places. So in many ways, I feel like I'm representative of that community. I lived in East Richmond for 23 years, right? I had to move out because of the affordability crisis. I'm also a victim of the affordability crisis, right? I sold a few years ago and I couldn't buy back in Richmond because housing prices got too hard. I know what people's issues are because I work with regular people every day, not with big LNG companies or big corporations, right? So ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਪਲਸ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਅਸ਼ੋਰੈਂਸ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਚੁਣੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਲਿਜਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰੋ। ਬਿਲਕੁਲ, ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ। Now I'll keep on doing that. Wonderful. It was a pleasure talking to you. Thank you and best wishes for your future. Thank you so much. Thank you.